Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij. Hnub no kuv Tswb Vaj kuj npaj tau ib txoj me neej neeg lus lub ntawm no yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Yog li ntawd peb sib cog mus mloog ua ke tau seb txoj me dab neeg ntawm no ho yuav muaj dab tsi tshwm sim nyob rau hauv. Txoj dab neeg ntawm no xws li xyoo 2017 18 ntawd ces kuv tseem kawm nyob rau hauv high school los yog hais tias xab mos pais es xyoo kawg ntawm mos xya. Thaum peb kawm sawv daws, phooj ywg sawv daws kawm tag mos xya lawm ces peb kuj tuaj mus xeem nyob rau mab has lais los yog tias nyob rau university thiab. Thaum peb tuaj mus xeem nyob rau university ntawd mas los kuj yog txom txom nyem, niam txiv ces txom txom nyem kawg nkaus li, kuj pab tsis tau yus thiab, ces tsuas yog mus qiv mus txais, txais tej kwv tej tij li nyiaj ua nqi tsheb tuaj mus kawm ntawv xwb. Yog li ntawd thaum peb xeem tag mos xya ces cov phooj ywg tam sim npaj sib tw npaj tuaj mus xeem ntawv nyob rau mab has lais nyob rau university. Nyob li ntawm kuv ces tsis tau muaj nyiaj ces kuv tseem yuav nyob tos kom txog hnub yuav xeem ntawv ntawd kiag kuv mam li ho lawv qab tuaj mus xeem ntawv nyob rau university. Ces thaum hnub twb yuav xeem ntawv ntawd li tshuav li ob hnub lawm xwb ces kuv mam li tuaj mus nyob rau hauv Vias los yog tias nyob hauv Vias Thias xeem ntawv tsuag tsuag tag ces peb kuj ho nyaib los mus xeem nyob rau pem Mos Xos Xub Pha Nub Vos los yog tias pem Luam Phaj Npas, pem lub xeev Luam Phaj Npas ntawd. Peb kuj los li ob hnub pem lub xeev Luam Phaj Npas ntawd ces peb kuj los so tau ob hmos ces xeem ntawv tag pem lub xeev Luam Phaj Npas ces peb kuj rov qab mus rau Xiav Khuam lawm thiab. Yog li ntawd peb mus nyob rau Xiav Khuam tsis ntev ces sawv daws los kuj cia cia siab hais tias kawm tag mos xya ces yuav xav mus kawm toj nyob rau mab has lais nyob rau university ces sawv daws kuj muaj muaj kev nyuaj siab. Tsam ib pliag yus ho tiv yus tus phooj ywg ho tsis tiv ces kuj tsis tau mus kawm ua ke, ho tsam yus ho tsis tiv xeem tsis tau kiag li ces tsam yus ho tsis tau mus kawm thiab. Qhov no mas ntshai rwg rwg li ces pheej tseem tos mloog thiab tos saib hauv tej Facebook seb puas muaj qhauj li cas xwb. Ces nyob rau ib lub vij rov tuaj tom qab kuj pom ntawv xov xwm tawm hauv Vias los yog tias ntawv ceeb kas tawm hauv Vias hauv Mos Xos hais tias kuj muaj tib neeg tiv coob kawg ces kuv thaum peb mus saib cov npe tiv ntawd cas kuv kuj tseem tsis muaj npe tiv kawm ntawv thiab kuv cov phooj ywg lawv tiv coob hauv thiab ces o, tag kev cia siab kawg nkaus li. Thaum no ces nyuaj siab kawg nkaus li ntag tias tsam yus ho tsis tiv ces ho tsis tau mus kawm toj lawm ces ho yuav zoo li cas. Lub sij hawm no mas kuv mas yeej tsis qab siab xyov yuav ua dab tsi li ntag, yeej xav tib qho tias tsam tsis tiv nkaus rau qhov tias hauv Vias twb tsis tiv lawm yom. Ces nyob rau ob peb hnub tuaj tom qab ntawd kuj pom ntawv ceeb kas hauv mab has lais nyob rau lub xeev Luam Phaj Npas tawm tuaj ces thaum tawm tuaj ntawd kuv kuj mus saib tias o, kuj muaj kuv npe tiv nyob rau hauv lub mab has lais Xub Pha Nub Vos thiab tab sis mas kuj muaj kuv cov phooj ywg thiab tiam sis mas cov coob ces lawv tiv nyob rau hauv Vias hauv Mos Xos lawm ces nyob rau lub xeev Luam Phaj Npas no no kuj yog ib lub nroog me me nqaim nqaim thiab ces cov phooj ywg lawv tiv hauv lawm ces lawv kuj tsis nyiam tuaj tom no thiab ces lawv kuj pais kawm rau hauv tag lawm. Ces thaum no mas kuv mas zoo siab kawg kiag li hais tias kuv tseem tiv lawm thiab tab sis ib nyuag khuv xim thiab tu siab zog hais tias ua cas yus cov phooj ywg ho tiv hauv Vias es yus ho tsis tiv no mas kuj yog ib qho ntshaus siab kawg nkaus li thiab. Tab sis txawm li cas los xij tsuav kom yog tiv es tau mus kawm xwb. O, lub sij hawm no ces zoo siab kawg hais tias tiv lawm ntag. O, los txom nyem thiab yuav tuaj mus kawm los txiv los kuj tsis muaj nyiaj yuav txhawb yus tuaj mus kawm thiab ces tam sim no tsis pom qab ua li cas. Nyob rau lub sij hawm no nyob rau ntawm ze thaj tsam ntawm Noom Taaj ces kuj tseem muaj tsuav lawv tuaj qhib kev los yog tias ua khaj fais fab los yog ua cov pas dej tauv ua fais fab ntawd. Nyob rau lub sij hawm no lawv tseem tab tom tuaj ua fais fab tshiab tshiab ces lawv nyuam qhuav tho kev tuaj mus xwb ces tseem muaj ib tug phooj ywg tuaj yaum kuv hais tias kom kuv nrog nws mus ua suav zog lawm nram cov qhov tsua lawv tho ua fais fab ua pas dej tauv ua fais fab ntawd no ces kuv xav xav o, tab tom yuav mus kawm ntawv thiab ho tshuav li 10 tawm hnub ntawd ho tsis muaj nyiaj thiab ces ntshe kawg mus ua suav zog hnub puav seb puas tau nyiaj mam li los mus cuv npe kawm ntawv no ces kuv thiaj li txiav txim siab nrog kuv tus phooj ywg ntawd peb mus ua suav zog nyob rau nram tus dej Nab Ngwj es lub khaj fais fab lawv sau tias Nab Ngwj plaub no yom. Ces nyob rau xyoo 2017 ntawd ces lawv tab tom tuaj pib ua qhib tho tej qhov tsua los yog tias pib ua tej kev mus rau tej fais fab ntawd xwb. Ces thaum no peb mus txog nram qhov chaw lawv tho qhov tsua ntawd los cov phooj ywg kuj coob coob sawv daws tuaj mus ua suav zog ib yam nkaus li thiab ces ib tug nyob qab teb ib tug nyob qaum teb tuaj mus ua suav zog ua ke ntawd. Ces kuv kuj nrog tus phooj ywg ntawd thiab kuv kuj ho poob poob tau ib co me phooj ywg lawv nyob Xeev Khuam los yog nyob rau thaj tsam sab Mees Khuam ntawd thiab. Ces peb kuj ho sib cog sib cog ua suav zog ntawd ces, o, lub sij hawm ntawd mas kuv los kuj tseem me tsawv tsawv thiab yus yog ib tug neeg me thiab ces yus tsis muaj zog nqa tej niag xi mas los yog tias nqa tej niag diam cij diam npau loj loj ntawd thiab ces kuj yog ib qho nyuaj rau yus kawg nkaus qhov yuav ua tau suav zog no. Tab sis txawm li cas los kav liam, kuv ho xav hais tias kuv ho yuav tau siv nyiaj coj mus cuv npe kawm ntawv nyob rau tom mab ha lais ces ntawd yog kuv lub hom phiaj mus tom ntej ces ntshe kuv yuav tsum tau uv thiab peem. Yog li ntawd ces peb kuj mus ua suav zog. Lub sij hawm no mas o, ua suav zog mas sab kawg nkaus li, tab sis mas vim yog yus yuav muaj chaw siv nyiaj ces thiaj li tau uv. Ces thaum peb mus ua suav zog no ces kuv kuj pub tau phooj ywg coob kawg thiab ces peb ua zog tau li 10 hnub nkaus, 10 hnub nkaus ces o, txog lub sij hawm uas kuv yuav rov qab los mus kawm ntawv lawm ces kuv thiaj li hais rau tsoom suav los yog hais rau cov niag laus pav suav ntawd hais tias, o, txog lub sij hawm kuv yuav kawm ntawv lawm ces kuv yuav tau rov qab los mus kawm ntawv lawm. Es kom tsoom fwv suav los yog tias cov niag laus pav suav ntawd na, seb lawv muab puas tau ib qho me nyiaj rau kuv, twb mus ua tau 10 hnub ces seb lawv laij ib hnub yog 60 phav ces seb tau pes tsawg ces kom lawv muab rau kuv es kuv thiaj tau tuaj mus cuv npe kawm ntawv ces o, yog tsoom fwv suav ntawd los lawv, cov laus pav suav ntawd los lawv hais tias tsis tau txog sij hawm them nyiaj ces lawv tsis tau them thiab. Tseem yog vas thib 15 lawv mam li them nyiaj no ces kuv thiaj xav xav, o, twb tuaj ua tau suav zog tau 10 tawm hnub no los tsis tau laib nyiaj thiab ces ntshe yuav txog sij hawm kawm ntawv thiab ces rov qab lauj. Ces kuv thiaj los hais rau kuv cov phooj ywg tias, o, cov me phooj ywg na, kuv ces txom txom nyem thiab ho yuav mus kawm ntawv ces kuv ua ib siab rov qab mus kawm ntawv lawm es tshuav nej ces nej sib hlub na. Txawm hais tias peb txom txom nyem ib yam sawv daws ua suav zog los thov kom peb sib hwm sib hlub sib pab thiab es muaj dab tsi los thiaj li tau luag nrog mab nrog suav no xwb ces tsis yog yus haiv neeg Hmoob ces kuj yog ib qho txaus ntshai kawg thiab. Tab sis txawm li cas los kav liam, nej twb ob peb leeg ces tshuav nej ces nej yuav tsum tau sib saib sib xyuas lub sij hawm thaum muaj mob thiab tsam ho muaj teeb meem li cas rau nej tom qab los nej sib pab thiab. Ces kuv mus lawm. Ces kuv tseem hais li ntawd rau kuv cov phooj ywg tag ces tag kis ces kuv tseem cuab tib ntxo los. Yog cov me phooj ywg nej hnov lawm es txoj me xwm txheej tshwm sim no tej zaum nej yuav paub thiab. Es ib pliag kuv mam li tso kuv tus lej xov tooj los yog tus npawb xov tooj no rau hauv kab es yog tias nej tau hnov lawm no ces ho sau ntawv noog kuv thiab. Txij thaum ntawd los ces kuv cia nrhiav tsis tau nej lawm thiab es yog tias nej tau hnov los kuj sau ntawv noog kuv thiab. Xav txog lub sij hawm peb mus ua suav zog ntawd mas tseem nco nco nej kawg. Es txij thaum ntawd los ces kuv los tsev lawm ces kuv thiaj li tuaj kawm ntawv nyob rau sab Luam Phaj Npas los yog tias xeev Luam Phaj Npas no lawm. Ces kuv tus phooj ywg lawv mas tseem ua suav zog tag zog yom, ces nws tau piav qhov xwm txheej no rau kuv mas txij thaum kuv ncaim lawv mus kawm ntawv no lawm ces lub sij hawm ntawd los lawv kuj ua suav zog tau li ob peb lub hlis tuaj tom qab lawm thiab. Ces tab tom yuav txog lub caij mus noj peb caug lauj, tab tom pib npaj peb caug noj nroo ntws ces o, cov phooj ywg tsev nyob deb ces lawv kuj npaj mus noj peb caug nroo ntws lawm thiab. Ces tshuav ob peb tug phooj ywg ces lawv tias lawv ntawm Noom Taaj nyob ze thaj tsam ntawd no yom, ntawm Noom Taaj thiab ntawm tus Nab Ngwj ntawd ces nyob ze rau Xiav Khuam ces lawv tias lawv ua zog ntawd ob peb hnub ces lawv mus noj peb caug Xiav Khuam xwb, tsev deb los ntshe lawv tsis pais. Tshuav ob peb tug phooj ywg ntawd tiam sis mas ib tug phooj ywg ces nws nyob rau sab 52 nrad tuaj yom, ho ob peb tug phooj ywg ces lawv kuj nyob rau Xiav Khuam los yog tias nyob rau sab Mus Khuas ntawd. Ces lawv txawm sib yaum li ntawd ces lawv tias ua suav zog ob peb hnub seb txog peb caug seb puas lawv nyiaj mus ua si no ces lawv tseem pheej nyob muaj tshuav li tsib rau leej ntawd thiaj sib yaum nyob ces lawv kuj tseem nyob ces nyob nyob ua suav zog ces cov tib neeg mus noj peb caug ces lawv yeej mus tag lawm, tshuav lawv tsib rau leej uas peb cov phooj ywg ntawd lawm xwb. Ces thaum yuav txog peb caug kiag ntawd es hnub yuav lwm sub kiag ntawd ces o, cov phooj ywg nyob rau sab Xiav Khuam nyob rau Mus Khuas thaj tsam ntawd ces lawv ze lawv zej lawv zos ces lawv tias lawv yuav los lwm sub noj peb caug ces lawv los lawm ces lawv twb caum yaum kom kuv tus phooj ywg nyob rau sab 52 ntawd kom nws los nrog lawv noj peb caug tod thiab es plaub tsib hnub es dhau peb caug ntawd ces mam rov qab mus ua suav zog dua no ces tus phooj ywg ntawd los nws tseem xav hais tias, ab, nws los tuaj deb tuaj thiab nyuam qhuav tuaj ua tau suav zog ob peb hnub no thiab xwb ces nws kuj tsis tau xav pais thiab es cia lawv mus ua ntej ib ob hnub, yog tias xiab peb thaj tsam xiab peb xiab plaub no nws mam li los nrog lawv mus pov pob ua si xwb no ces nws tseem hais li ntawd rau lawv ces lawv tias, o, Yog li ntawd koj tsis pais ces peb mus lawm na, peb mus lawm es ib ob hnub yog tias xiab peb xiab plaub ces koj los peb mam coj koj mus pov pob thiab mus ncig ua si, dhau 30 no ces peb mam li rov qab tuaj ua Suav zog dua. Nws txawm hais ntawd, lawv txawm hais ntawd rau nws ces nws tias, Yog li ntawd ua li ntawd no ces zaum no ces cov niag phooj ywg nyob ze Xias Khuam Mees Khuam no ces lawv los tsev tag lawm ces tshuav kiag kuv tus phooj ywg nyob rau sab 52 ntawd tuaj. Ces nws pheej tseem nyob ua Suav zog lawm xwb ces nws ib leeg xwb los nws kuj kho siab kawg, tab sis nws xav tias nyuam qhuav tuaj ua Suav zog thiab yus txom txom nyem ces lam nyob li no es tsam mus noj peb caug tuaj ces ho nrhiav tsis tau hauj lwm lawm thiab, nws kuj xav li ntawd thiab na yom. Ho yog ib ob hnub xav xav pais los kuj xiab peb xiab plaub no kuj mam li mus nrog lawv puas pob ib ob hnub ces rov qab los thiab xwb. Nws kuj tseem hais li no xav li no thiab xwb ces nws kuj tseem nrog Suav nyob ntawm qhov tsua ntawd thiab xwb. Ces lub sij hawm no ces Suav kuj tho cov qhov tsua mus kuj tsis tau deb heev thiab mas muab hais ces kuj mus li thaj tsam li xya yim mev ntawd thiab xwb. Ces nws pheej nrog Suav ua zog ntawd nyob ntawm cov Suav ntawd ces lawv los tsev tag lawm. Ces kab tias hmo noj peb caug ntawd ob peb hmo tom qab ces nws hais tias thaum lub sij hawm es lawv mus tho cov qhov tsua ntawd ces lawv nkag qhov tsua ces cov qhov tsua no nws cov av no xoob tsawv na yom, ces muaj ntsis pob ces cov Suav no tsis tau luag ua li no yom, lawv nkag pais hauv tsav tsheb mus rau hauv lawm cov av peb pob los txhub no ces nws los kuj yog ib tug neeg npej tias tsis kam nkag qhov tsua lawm thiab tam sim no na. Ces nws kuj tias nws ua sab nraum no thiab xwb ces nws kuj ua hauj lwm sab nraum qhov tsua sab nraum no xwb ces nws kuj tsis kam nrog Suav nkag mus qhov tsua lawm thiab ces Suav tuaj puab nrob leem qhov tsua npaum li cas los tua tag nkag pais hauv pheej pob ces ub txaus ntshai dhau lawm. Ces hnov cov Suav sib tham, nws hais tias cov Suav sib tham mas nws tsis paub lus Suav tab sis nws kuj hais tias tej zaum kuj yog sib tham txog tej qhov txawv txav thiab lawv sib tham ces lawv pheej ntsia txog tej niag av ntawd ces nws kuj ntsia ntsia ces nws kuj hais tias nws tsis paub lus Suav tab sis nws mas nws ntsia yam ntxwv mas ntxim li cov Suav sib tham txawv kawg lawm, nws kuj hais li ntawd thiab ces nws kuj ceev faj nws tus kheej kawg. Kuv tus phooj ywg no mas nws kuj yog ib tug phooj ywg npej hais tias nws kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam dhia ua si thiab yom, nws kuj tsis siab npaum cas thiab tab sis thaj tsam mev rau mev xya ntawd ces muaj ces nws kuj yog ib tug neeg nyiam muaj zog thiab nyiam dhia ua si, tus neeg siab yuag nkas tsawv tsawv li ntawd ces nws kuj nyiam nyiam dhia ua si npej tias nws kuj paub txog peb li Hmoob tej li txuj ci me ntsis nrog nws lub cev thiab no mas yom. Ces nws pom tau tias cov Suav no kuj ua txawv txav li ntawd thiab ces nws kuj ceev faj nws tus kheej kawg nkaus yom. Ces nws hais tias tau ob hnub nkaus no na qhov lawv mus ua hauj lwm lawv yog tias nkag mus qhov tsua ces av thiaj pob no na yom. Ces tom qab ntawd ces nws pw muaj ib hmos niag ces nws los pw ces nws yeej txaus ntshai kawg, nws yeej ntshai tsam cov Suav no ho phem li cas rau nws thiab ces nws yeej ceev faj nws tus kheej. Ces hmo ntawd ces nws pw ces nws yeej ceev faj nws tus kheej kawg nkaus, nws yeej nyuaj siab ces nws tsis tsaug zog li nws hais na. Ces nws tseem pw lawm ces ib pliag li thaj tsam 9 moo 10 moo ntawd no na nws hais, ces nws yeej tsis tsaug zog li hmo ntawd. Ces ua cas ib pliag ces cas tseem hnov ob tug Suav no na, ob tug Suav laus cia li los nyom lub qhov rooj na. Lub qhov rooj mas mus ua Suav zog ntawd mas lub qhov rooj no mas hauv cov hoob Suav nyob los yog tias Suav ua rau tib neeg nyob es mus ua Suav zog ntawd mas Suav tsuas yog thaiv thaiv thiab kab cov niag zoo yam li xam kas xim ntawd coj los thaiv ua tsev yom, tej qhov rooj tej kuj liaj tau tab sis mas yog nyom ces kuj plam thiab xwb. Ces nws tseem hnov hais tias muaj ob tug Suav los nyom qhov rooj ces nyom siv siv zog ces tseem plam plaws no ces nws yeej tsis tau faim no, lub sij hawm nws pw ntawd ces yeej tsaus ntuj nti xwb ces ob tug Suav no nws mloog mas nws hais tias ib tug mas zoo nkaus nqa tus qws, ho ib tug mas zoo nkaus nqa txoj hlua no na. Ces thaum ob tug Suav ntawd los txog ces nws kuj pw rau xab saum toj no mas cov txaj mus Suav zog ntawd ces yeej pw sib tshooj pes daws yom, ces nws pw rau xab puag saum toj, lub txaj saum toj lawm. Cov txaj sib tshooj no tej zaum nej yuav nkag siab zoo lawm. Ces thaum ob tug Suav los ces nws yeej mloog rawv hais tias seb yuav los ua cas rau nws los xwb. Ces thaum no ces nws hais tias ib tug ces nce loo sab nram ko taw tuaj no na yom, ho ib tug ces zoo nkaus li tuav nkaus nws sab tes los yog mos nkaus nws no na. Ces nws hnov tau li ntawd ces nws tib tsaug taw tus niag tuaj nram sab ko taw nrad tuaj ces nrov ruag rau hauv kwj qab txag hauv lauj. Ces tus pem no ces nws tib nrig rau ces poob nrov ruag rau sab hauv thiab ces tus phooj ywg no mas nws kuj yog ib tug loj thiab ua li kuv hais ntawd nej paub txog peb li Hmoob txuj ci me ntsis nyob ntawd nws tus kheej pab tau nws, nws ntaus ob tug Suav poob nthav rau qab txag li ntawd ces nws thiaj qhib loo qhov rais teb cuam qia rau sab nraud ces nws dhia kiag rau sab pem ces pem ces hav zoov xwb as ces nws nkag rau pem hav zoov ces zaum no ces nws nkag kiag pem ces nws tsuj lias tej ntxhov ntxhov lawm xwb ces nws hais tias nws nyob thaum nws dhia rau pem ces qhov niag pem ces mus rau sab pem ces mam li mus hla rau ib lub me kwj ha rau sab tid ces nws mus nyob sab tid ntsia ces ua cov Suav no mas zaum no ces cov Suav no sib hu lauj ces nyem teeb ua nws kab mas liab vij vog ho dawb vij vog raws nws qab ho tsom saib nws rau twg lawm xwb ntag, qw zoo ntwm li ntag, sib nthe zoo ntwm li no ces thaum no ces nws tsis tau luag li lawm lauj, nws ces hais tias yeej yog cov niag Suav no yuav muab nws ntes tua li cas lawm ntag. Ces nws ces haj yam tso plwb plias tej hav khaub los lawm xwb lauj. Ces thaum nws los lawm no ces nws tsoo hav khaub xwb na, nws tsis kam los tej kev li, txawm nws taug kev los nws yeej taug puag nram tej qab ke qaum ke, taug hav zoov los lawm, nws muab lias raws tej niag kev los kom txog zos xwb no na. Ces thaum nws los ces nws ua los ces los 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 2 xuab moos kev thiaj txog na. Ces thaum nws los ntawd mas nws hais tias lub sij hawm yog thaj tsam yog 10 moo no na nws hais na, ces nws los nrad los txog ntua rau pem Noom Taaj no ces nws tias yog 12 moos, ces nws los tau 2 xuab moos tab sis mas yog nws ceev khuaj os. Nws los taw xwb ces nws yeej tsoo hav zoov thiab ces nws hais tias los txog ntawd ces o, yuav pais tsev los sab thiab deb lawm thiab tsaus ntuj thiab ces tsis muaj tsheb mus thiab ces txiav txim siab so ntawm Noom Taaj ntawd rau no ces nws kuj xav tias los so ntawd tej zaum yuav tsis muaj teeb meem thiab rau qhov twb los deb lawm no ces nws kuj los so ntawd ces nws kuj xauj cov niag hoob thiaum los yog tias cov npab pha tim Noom Taaj tid pw no na yom. Ces nws kuj xauj tid pw ces nws pw ib pliag zoj ces nws tseem xav o, pw ntawm cov npab pha no mas tsis tau luag li vim tias cov Suav no twb ua rau nws li ntawd, yuav muab nws ntes li ntawd los mas yuav tsum yog lawv yuav tsum rov qab los xwb xwb mas nws yuav tsum los nrhiav tej tsev ze tej npab pha ntawd xwb xwb li. Nws tseem xav tau li no ces nws tsis tau luag ces nws tseem xav tias a, ntawm Noom Taaj ntawd thaum lub sij hawm peb mus ua zog ke ntawd mas twb muaj ib co npawg lawv nyob rau sab Noom Hej nrad mas lawv muaj ib co yawm yij mas nyob rau ntawm Noom Taaj ntawd. Ces nws twb laib npawg ces nws sim hu seb yog tias lawv teb ces nws kuj mus pw tim lawv tej tsev thiaj tau luag no ces lub sij hawm ntawd ces kuj lig lawm thiab yom. Ces nws kuj hu rau nws cov phooj ywg nyob rau sab Noom Hej ntawd cov yawm yij ntawd ces cov ntawd mas nws kuj hais tias yog cov yawm yij Hmoob Yaj no na yom. Ces nws kuj hu ces lawv kuj teb thiab no mas lawv kuj teb thiab tab sis mas tej zaum yog hmoov tsis zoo thiab ces lawv teb los lawv hais tias cov txiv neej tsis nyob lawm ces nws los pw tim no los tau no ces nws los txog tim no ces nws kuj los taw thiab xwb no ib nyuag qho deb tsawv los li 10 tawm nas this thiab os. Los tim los rau qhov tias lub sij hawm no mas nws tsis muaj tsheb khiav lawm na yom, twb yog thaj tsam 12 moos kiag lawm. Ces nws los ces nws los txog ntawd ces tshuav tus yij tus nws niam na, nws niam ces kuj laus lawm thiab tshuav tus yawm yij tus poj niam thiab xwb ces cov poj niam lawv thiab xwb. Ces lawv hais tias lawv los kuj tsis tshua tau luag thiab no na yom, raws li qhov nws hais na, raws li qhov nws hais ces lawv xav ces tej zaum lawv xav tias nws los kuj tsis tau luag, lawv los kuj tsis tau luag thiab ces yog li ntawd ces o, muaj teeb meem li ntawd ces nws kuj piav me ntsis qhov teeb meem li ntawd rau lawv ces lawv tias tsis tau luag li ntawd ces kom nws txhob pw ntawd, nws pais pw rau lawv tus hlob nrad no ces nws txawm pais pw rau nram tus hlob nrad lauj. Tus hlob nrad ces ua li hais ntawd na yom, hauv tus hlob lawv tsev ntawd ces tseem muaj ib niag tub ua tas luaj thiab na, ces li nws hais tias peb Hmoob tsis sib hlub peb Hmoob thiab no ces tseem muaj ib tug tub ua tas luaj thiab, tus tub ua tas luaj ntawd mas tej zaum yuav yog cov tub hluas tsawv thiab na, lub sij hawm ntawd tus tub ntawd los tej zaum nws ua tas luaj ces nws nyob tsis tau ntev thiab nyuam qhuav mus ua tas luaj thiab ces tseem yog cov tub hluas tas luaj khab theev ntawd thiab. Ces tus tub hluas tas luaj no los kuj los pw hauv tsev thiab. Kuv tus phooj ywg no ces nws kuj ua mus pw nram lawv tus hlob ntawd no ces lawv tus hlob ntawd muaj tus tub hluas tas luaj li kuv hais ntawd muaj tus tub ua tas luaj no na yom. Ces thaum nws pw nrad ces pw nrad ces o, zaum no yeej yog cov niag Suav tuag tshaib Suav laus no, cov nram qhov tsua lawv muaj ib co es Suav no yom, lawv tuaj kuj tuaj ua lag luam los yog tuaj muag khoom ntawm Noom Taaj ntawd ntawm thaj tsam ntawm tab laj ntawd thiab no na. Ces cov Suav laus ntawd txawm los hu rau tus yog thaub Suav laus tuaj ua lag luam los yog tias tuaj muag khoom ntawm Loos Taaj ntawd na yom, yog thaub Suav laus ntawd txawm caij loo tsheb cav tuaj nrhiav yawg no ntag lauj. Tuaj ces ntshe tuaj noog yawg na yom, tuaj noog yawg ces yawg kuj piv piav me ntsis npa nham li ntawd rau tus yawm yij tus muam, tus npawg tus yawm yij tus muam ntawd lawm thiab. Tab mas thaum nws los pw nram no ces nws kuj tsis tau piav me ntsis rau cov nram no ces lig lig thiab ces cia los pw thiab xwb no ces thaub Suav laus ntawd tuaj ces thaub Suav laus ntawd txawm noog hais tias yog li puas muaj ib tug neeg los pw hauv lawv tsev no ces, ub, yog no ces tej zaum li kuv tus npawg ntawd hais mas tej zaum thaub Suav laus ntawd yuav muab nyiaj ntiav me ntsis rau tus tswv tsev los yog tias lawv tus npawg tus yawm yij tus txiv hlob ntawd na yom, yuav muab nyiaj ntiav me ntsis rau lawv ces kom lawv qhia hais tias yog muaj tib neeg los pw hauv tsev ces kom lawv qhia mas muab me ntsis nyiaj no na, raws li nws hais nws xav na yom. Ho qhov Suav ntes, lawv Suav ntes nws no mas tej zaum yog Suav ntes nws coj mus tua txi lub qhov tsua ntawd kom lub qhov tsua ntawd txhob pob pob no na nws hais na. Ces nws pw hauv ces tus Suav laus no tuaj lawm, Suav laus no tuaj ces tuaj tsa lawv ces tuaj hais li ntawd ces lawv txawm hais tias pom muaj ib tug neeg los pw hauv kawg no ces yog no ces tus Suav laus no mas nws kuj nyob nraum zoov yom. Ces tus tub hluas tas npluaj no na nws hais na, ces peb Hmoob los twb yog ua nom ua tswv ua tas npluaj los cas khav theeb tas npaum thiab los ntuj. Txawm los muab kiag rab phom khoo nws no ntag na. Phom mas tsis paub tias phom dab tsi tab sis mloog li nws piav yog tej zaum yog rab phom suab cuaj xwb. Ces tias txawm muab loo rab phom twb loo nws taub hau ntag ces hais tias kom nws cia li qhia qhov tseeb los seb yog li cas. Txawm muab rab phom khoo li kiag rau nws ces nws ub, thaum no ces nws kuj yuav ua li cas los kuj nyuaj ces nws kuj piav qhov tseeb tseeb hais tias ub, twb yog nyob deb deb tuaj mus ua Suav zog nyob rau ntawm es lub qhov tsua plaub es lub khaj fais fab neej ngwj no lawv nyuam qhuav pawj tshiab no ces twb yog cov phooj ywg los tsev tag es muaj teeb meem Suav muab nws txhom li ntawd ces nws thiaj dhia los xwb es nws thiaj tsis tau qhia rau lawv no ces tus tub hluas tas npluaj no yeej tsis ntseeg li ntag li. Tus tub hluas tas npluaj no tias txhob dag dag li ntag, yog tias Suav mas yeej tsis muaj lub siab phem li ntawd, yeej yuav tsum yog nyiag Suav tej khoom es khiav los xwb kom kav tsij qhia xwb. Thaum no mas ub, tus tub hluas tas npluaj no mas yeej muab rawv rab phom taw rau nws taub hau los yog tias taw rau nws pob ntseg no lawm, kuv tus phooj ywg hais na. Yeej tias, ces tus tub hluas no yeej hais lus khav theeb ntxhias ntag os tias koj puas paub tias kuv tus no yog leej twg ntag, kuv tus no yog ib tug tas npluaj ho. Nws yeej hais kiag li no rau tus phooj ywg. Ces tus phooj ywg tias kuv los tsis paub yuav hais qhov tseeb thiab tab sis mas txawm koj yuav ntseeg tsis ntseeg los kuv tsuas hais raws qhov tseeb xwb. Muaj teeb meem li ntawd ces kuv thiaj tau khiav los, qhov kuv khiav los no mas kuv yeej tsis muaj leej twg yom, ces muaj cov phooj ywg peb tuaj mus ua zog nram qhov tsua nrad ces peb sib paub na. Peb sib paub ces lawv kuj hais rau kuv hais tias yog los ncaj ntawm Noom Taaj ntawd ces lawv muaj ib tug muam nyob ntawd, es kom los noog tus muam ntawd los so ntawd thiaj muaj chaw so. Ces kuv thiaj los noog tau tus muam lawm ntawd es lawv ho tsis nyob tag ces lawv thiaj kom kuv los pw ntawm nej no xwb. Thaum hais li no ces ub, yog ib qho nyuaj kawg ces yog no ces lawv cia li hu kiag rau cov tas npluaj coob coob tuaj ntag. Tuaj ces lawv cia muab nws xauv kiag no ntag na, lawv cia nqa khawb tes tuaj xauv rau no ces ub, lub sij hawm no nws tsis pom qab ua li cas thiab lauj. Tus phooj ywg no mas nws yeej yog ib tug neeg npej tias tus neeg nto hluas kuj muaj tswv yim lawm thiab tab sis thaum no ces tswv yim los kuj ploj tag lawm thiab na. Ces nws tsis pom qab ua li cas ntag, hais qhov tseeb los lawv yeej tsis ntseeg li thiab ces twb hnov lawv hu hu xov tooj rau niag Suav thiab hnov cov Suav sib sib tham na yom, thiab hnov ib los sib tham mas yog hais tias tej zaum yog raug ntiav lauj. Ces tsis pom qab ua li cas ces lawv cia li hu kiag tsheb tas npluam ntawm Noom Taaj ntawd tuaj thauj yawg rau tom Xa Vam lauj, tuaj thauj mus rau tom Mees Pej tom nroog loj lawm lauj. Ces thaum caij saum tsheb ces lawv muab yawg tso nram qab ces, tab sis mas lub sij hawm no mas ho yog cov niag tas npluaj coob coob tuaj lawm no ces cov Suav los kuj tsis, cov puag nram ub los kuj tsis los, ho ntawm no los kuj muaj tib tug tuaj ces Suav los kuj tsis pom qab ua cas thiab ces yog cia li, lawv cia muab yawg tsaws rau saum tsheb mus rau tod lawm ces lawv mam xwj qhov tseeb no ces lawv cia muab yawg tsaws rau saum tsheb mus rau tod lawm. Ces lub sij hawm thaum yawg nyob saum tsheb mas yog hais tias yeej hnov lawv tham tham xov tooj nrog cov Suav no na, yog hais peb Hmoob ces yog qhov twg nyiaj ntau ces lawv ua xwb es lawv tsis txawj sib hlub li. Yog mas yog xav txog ib qho los ntawm peb Hmoob los yog tias cov kwv tij Hmoob nyob rau sab ntawm Noom Taaj ntawd mas yog tseem tu siab tshaj plaws li. Yog hais rau kuv mas kuv yeej kua muag poob poob thiab, thaum yog tham mas yeej txaus tu siab thiab. Ua li kuv hais rau yog ntawd na yom, twb yog koj muaj zoo txuj los yog tias koj yog ib tug neeg muaj zog koj thiaj dim, ho yog zoo yam li kuv ces ntshe twb tuag ntev lawv xyov puas muaj sia nyob txog hnub no lawm, kuv tseem dag dag thiab hais li ntawd rau yog na. Ces lub sij hawm lawv thauj yawg pais tso yawg nyob saum tsheb ces yawg hais yeej hnov lawv tham hais tias thaj tsam 150 lab ntawd ces lawv tso no yom, yeej hnov hais li no tsawv no na. Ces tsuas hnov lawv sib tham tias yog thaj tsam 100 lab ntawd ces tau, tab sis cov tas npluaj ntawd lawv ho yuav yuav 150 lab no na yom. Ces npej tias yuav muab yawg yug yawg muag na. Lub sij hawm no mas yeej tsaus ntuj teb nti xwb os, ces caij tsheb lawm xwb os. Ces npej tias cov tas npluaj ntawd yuav muab yawg muag toj rau cov Suav xwb no na. Ces lawv ho sib tham npej tias tsis haum qhov nqi no. Ces kuj yog ib qho ncua ntev zog ces lub sij hawm ntawd kuj muaj peb ib tug kwv tij Hmoob yom, tiam sis mas thaum lawv pais txog rau tom Mees Pej na, thaum lawv mus txog rau tom nroog loj tod ces kuj hnov lawv sib tham li ntawd, mus raws kev ces hnov lawv sib tham li ntawd ces yawg los kuj ntshai ntshai li thiab, vim tias lub sij hawm no yus los kuj mag xauv tas li lawm thiab, mag xauv tes ntxeev tiv qab li thiab, ces tsis pom yuav qab yuav ua li cas thiab yuav ua zaj twg li ces thaum mus txog rau tod ces kuj yog thaj tsam li 2 moos los yog 1 moos, 2 moos, 3 moos yuav kaj ntug no mas yog hais na. Ces mus txog tod ces pho di cov loj ntawd ho tsis nyob no na yom, ib yam li pais tsaus ntuj ntawd ces lawv kuj cia li muab yawg coj mus kaw cia kiag lawm xwb. Kaw cia kiag pem qhov taub xwb no yog hais, ces cia muab yawg kaw cia kiag pem xwb ces yawg thaum pais tom no pais ces yawg yeej hais rau lawv tias muaj dab tsi los kav liam, tab sis hmo no ces thov kom lawv kav tsij muab yawg kaw cia ces tag kis mam li tham no. Ces lawv mus txog tod ces muaj ob peb tug niag tas npluaj ntawd sib hais tsis sib haum thiab na yom, ces ib tug thiaj tias 100 los kuj lam, ho ib co kuj hais tias 150 ces mam li kam tso. Kuj hais li ntawd tab mas tsis paub tias tham lawv tham, lawv tsis hais tias yog tus neeg, lawv hais li ntawd xwb ces yeej yuav tsum yog yawg lawm. Ces lawv sib tham tsis haum ces mus txog tod ces lawv cia muab yawg coj mus kaw lawm xwb. Ces tag kis kaj ntug ces pho di muaj peb ib co kwv tij Hmoob no yom, cov kwv tij Hmoob ntawd mas tsis paub tias yog xeem dab tsi tab yog tias kuj nco tus kwv tij Hmoob ntawd txiaj ntsig kawg nkaus li thiab, thiab ua tsaug ntau rau nws kawg nkaus. Ces lub sij hawm thaum kaj ntug no ces lawv tuaj mus tso yawg ces coj los hais ces zaum no ho muaj peb tus kwv tij Hmoob ntawd tuaj ces tus kwv tij Hmoob no kuj yog ib tug paub tab paub cai thiab nws kuj yog ib tug loj tsawv tsawv nyob rau ntawm thaj tsam ntawm cov pab pawg tas npluaj los yog pab pawg tub ceev xwm ntawd thiab no yom. Ces tus kwv tij Hmoob no thiaj li mam noog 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 yawg tej qhov tseeb tag ces yawg piav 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 rau ces yawg, tus kwv tij Hmoob no mam li hais tias, Ub, me kwv na, yog li koj mas kuv mam li pab koj, koj txhob txhawj. Thaum li no ces cov tas npluaj ntawd lawv kuj xiam thaj tag na yom, lawv kuj xiam lav tag ces lawv tsis kam hais ib lo lus li thiab lauj. Ces tus kwv tij Hmoob no thiaj li tias yog muaj teeb meem li no xwb tseem muab ntes ua dab tsi thiab, thiaj ywm ob lo li ntawd ces thiaj tias yog tiag tiag mas nej yuav tsum tau raug nplua thiab poob tas neej kom tas coj los kho tus kwv tij Hmoob no mas thiaj yog na, nws twb tsis tau nyiag dab tsi, nej twb tsis pom twb tsis paub lawv tham dab tsi li na, nej cia muab nws ntes no mas nej yuav tsum tau raug nplua los kho nws mas thiaj yog. Thaum hais li no ces cov niag ntsej muag tas npluaj nyuam qhuav mus ua tas npluaj cov me muaj plhus ntawd tias ntsej muag ces tuag tas li. Yog hais tib lo hais tias ua cas nej tsis saib qhov tseeb li? Cov ob niag Suav no na yog muab peb tus tib neeg no tua tuag tsis muaj neeg paub ces twb tas dawb xwb ne. Nej cov ua tub ceev xwm no yuav tsum ua zoo saib me no twb yog peb ib tug kwv tij Hmoob thiab ne. Nws muab cov yawg yaws ces ua nws tib co me ntsej muag, tsis muaj ntsej muag tag nrho, tsis muaj ntsej muag tas npluaj tag nrho, tsis muaj ntsej muag tub ceev xwm tag nrho ces zaum no ces yawg thiaj li tias yog li no xwb ces kom muab tso seb yuav sib khoob khuab seb yuav cov tas npluaj ntawd seb puas yuav raug nplua li cas los kho tus npawg no, kuv tus npawg no yom. Ces thaum no tus npawg no los kuj tsis lam piaj thiab, nws xav tias tus kwv tij no twb pab tau nws lawm thiab ces nws thiaj xav tias kom tus kwv tij Hmoob no nws txhob hais nyob thiab, yog lawv nkag sib nkag siab lawm ces peb Hmoob ces kom sib hlub sib tso mus no ces cov niag Nplog los kuj tsis paub dab tsi thiab ces nws hais lus Hmoob thiab ces me ntsis lo lus Nplog ces sawv daws nyob twj ywm ces lawv thiaj cia li muab yawg tso. Ces muab yawg tso, yawg mus tsev lawm xwb ces yawg thiaj li sim qhov ntawd los ces yawg hais tias, Ub, sim me neej no tu siab thiab txaus rhiab txaus ntshai tshaj plaws, txoj me kev yus lub neej me txom txom nyem mus ua Suav zog ib leeg no mas kom kwv tij Hmoob sawv daws txaus mus los ho mam li mus, ho tsis txaus mus los txhob mus thiab, vim hais tias nws los kuj tau pom thiab kuv tus phooj ywg no los kuj yog ib tug neeg zoo thiab na yom. Ces nws kuj tseem muaj txoj sia nyob niaj hnub niam no. Txij ntawd los ces nws kuj muaj poj niam lawm thiab nws kuj ua lub neej xwm teb xwm chaw lawm thiab. Es muab piav li no tuaj mus rau peb sawv daws tau mloog es thov txim ntau rau koj tus ua phooj ywg thiab. Txawm tias kuv muab koj txoj me zaj neej neeg ntawm no coj los tham piav rau peb sawv daws tau mloog saum huab saum cua no los kuv vam thiab cia siab tias nyaj koj yuav tsis xav li cas thiab. Yog koj ho tau hnov lawm no los koj kuj ho sau ntawv tuaj rau kuv Tswb Vaj thiab. Kuv tus lej xov tooj ces yog 95648117. Yog koj ho tau hnov lawm no los kuj ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv thiab. Thiab faj ib lo tseg rau peb cov kwv tij Hmoob hais tias thov kom peb sib pab thiab, thiab peb saib xyuas qhov tseeb thiab. Li tus kwv tij no yog hais tias nws tsis muaj zoo txuj los yog tias nws tsis yog nws txoj hmoo tsis tau tuag ces tej zaum nws twb mag Suav muab ntua muab ntes tau coj mus txi qhov tsua lawm thiab. Ntawm no kuj yog ib qho txaus rhiab txaus ntshai tshaj plaws li thiab. Los rau ntawm peb cov kwv tij los yog tias cov txom txom nyem sawv daws sib coj mus ua Suav zog no los peb yuav tsum tau sib hlub sib pab thiab lub sij hawm muaj kev koob ntxhov los yog tias Suav ua saib tsis taus peb lawm peb yuav tsum tau sib pab thiab. Es thov faj li no rau peb sawv daws thiab vam thiab cia siab hais tias txawm tias peb txom txom nyem mus ua Suav zog xwb los thov peb sawv daws sib pab sib nkag siab thiab. Es sawv daws nyob zoo.